Aro iko tei masa phai tongo. Yang tei masa yango. Naidi, look at this sexy view. Guys, naidi. Hello guys, thang tongo, chini dui bondhu rok bai thang tongo. Da borok police bai atki jana ya. Norok tamo helmet thuya sa. Bhai sab, Saikar waterfall o phai sok phaijak naidi. Borok bwswk bangwi ko nahari chwng phaima gari ko. Hwnkhe oro phai sok phaijak. Hwnkhe borok bwswk bang, borok bwswk bang, oh my God, thang nai gana ta. O season ni second time ang sok phaikha oro. Ei yang nahari, nahari ko. Chini dol, aisa chini dol mole. Hostel life ni dol si domo. Hwnkhe malaijak. Asa tamo se bwrwi rok hai lachi sa nwng. Tamo bwrwi rok hai lachi hino. Amo kisani bihik rok sikun. Hai sama khne da. Chinang ni ne. Okay, nai tongdi. Video no chaya oi. Tam sane ang vlog banoi hinwi chong tongma si. Oro phaina hin saimya ba. Hwnkhe borok kwbangma hwnkhe ari vlog khainai gana vlog rok video rok daya balok hwnkhe ba dai nai gana hinwi dai naijamani. Okay, bahai nangjak video rok nai nai rita. Guys, hwnkhe thang tongo, norok naidi bwswk borok bang oro thangwi tei phunuknai. Yang jotto kuai bagan. Norok nukma khana kuai bagan. O area ni mung tamo? Saikar. Guys, norok nukma khana bwswk. Naidi, look at this sexy view. Satung tongo view rok thasung tongo guys, naidi ko. Thas tongo hai se. Mo hwnkhe nok, yang nok kaisa tongo. Yang tola o tei ma thango ta, yang tola thang nai norok nuk mannai. Yang bui baksa picnic rok chana phaijak. O aisa chwng phaiphuru ya da, aphuru teisa twi bangma hai ma tongo, tabuk teisa kom hai. Oke, age chwng yang twi phai pung ko. Oi, tamo. Yang twi phai. Guys, norok nukma khana. Wow. Ini thanai hata hwnkhe. Norok tamo sa picnic da? Ha? Ah, brahma. Hello. Bini seng si phaya kanai susto. Nang to salni thwino phaio. Dagon thangna. Nai phaigana. Nai nai de borok bwswk mang guys, hwnkhe ke tei kuno sana kok kwrwi. Tei kuno sana kok kwrwi, mela hwnkhe se paikha mela. Mela hwnkhe se paikha. Tei kuno sana kok kwrwi, mela hwnkhe se paikha guys, nai nai de norok. Aswk khe nahari tongthok. Ani ukulok nukha da bui bwswk borok thang tong. Norok nukma khana. Aswk khe borok thangnai thang tongo, phainai phai tongo hai si kok khe. Norok borok bwswk bang naidi. Itu gana ko onek kolom mani. Itu gana guys, tini aswk dini pore. Thangwi tong da teisa. Nari bwswk borok bang norok nukma khana. Borok onek kwbangma tini Sunday hwnkhe ba. Teibo onek borok bangjak. Hwnkhe tini kaka kisa hwnkhe thang paikha. Hwnkhe ta tuk thang tongo. Eri kisi kan thanglai sinai hai diba. Kan hari ko tema phai tongo. Yang tema phai tongo. Guys, norok nukma khana. Nogon bai siyan thang na guys, nai di. Aske tola ni twi phai tongo. Nokbar ni bai nahari twi phai tongo. Ambe. Ai, nukha tamo sa, nini bo dress to. Kisi bai thanai. Kisi bai thanai bo nai de. Twi bo lai ga. Khorok tam. Ha? Norok tong khaga no. Ang sudu thangani sa simi tong khaga. Abo hana dress. Nung khai? Ye bai. Nai da ano photo bui tongo. Mwkhang sini mwkhango. Wngkha. Wngkha, paikha. Bahai khe ani photo bahai kha khana gana. Ridi photo ridi de. O ma, o ta ka. Guys, nukha da ani photo. Ah, saburunya. Oke, amswk jora tini ni bagwi lam risika nogo no. Seler suka oro tomong tomong ha pen rok, ani pen rok rasa nai phano nukma khana. Tola o pen rok ranya ko, hingke aboni bagwi. Hingke amswk jora tini, tini ni vlog, hingke kendra bai najak, chajak khe like, share, comment, subscribe kori ta. Hingke tei to nogo thangma rok omo to tei phunukna nangliya. Tini ni vlog short no wngkha, hingke kisisa jora mama bai vlog banokmani, mane vlog banna hinwi bo tini banokjakliya hingke. Okay, hingke tata bye bye saikar. Next time teisa phai malai phini ta.